Bismillah wa bihamdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihim ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin wa farrij an ummata Muhammadin warham ummata Muhammadin. Wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin. Wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin, amma ba'd. Yang sama-sama kami muliakan, yakni ayahanda, dan yang tiang hormati para hadirin hadirat, nggih, jamaah muzakarah, dan yang tiang banggakan adik-adik santriwan santriwati Pondok Pesantren Nurul Mujahidin Nahdlatul Wathan Penimbun, yang mudah-mudahan tiang pelungguh sami siq hadir leq deriki, siq hadir leq jelo mangkin niki, mudah-mudahan tercatat sebagai amal ibadah tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ini sekedar amal ibadah nggih. Mudah-mudahan teterima endah si baginda, si Rasulullah, endah kayun serioq tiang pelungguh sami ngaji maraq niki, nggih, seneng. Kemudian Deside Allah milin atau kayun terima ibadah tiang pelungguh sami siq leq mangkin niki. Nggih, siq terima niki siq perlu. Lamun tegawe ibadah kuat-kuat jaq, nggih, sai jaq ndeq kawe kan, laguq siq teterima niki, ye siq perlu. Ye mpok pengendang endah, mudah-mudahan ibadah saq tiang pelungguh sami gawe teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq ndaq lelah-lelah gawe laguq ndeq ente teterima, susah tu lah. Nggih. Nah, pertama-tama marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat ring salam mudah-mudahan senantiasa tercurahkan, terlantunkan atas baginda tiang pelungguh sami, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat perjuangan beliau, tiang pelungguh sami mauq tokol leq deriki. Berkat perjuangan beliau, tiang pelungguh sami mauq, napi aranne, merasakan nikmat Islam. Berkat perjuangan beliau, tiang pelungguh sami mauq merasakan nikmatnya Islam. Lamun ndeq naraq beliau, ndeq naraq dengan tokol maraq mangkin. Nggih, maraq base cerite-cerite laeq, terutama nine mangkin niki nggih. Nine, ente taoq di berembe nine, mateq ye. Atau ndeq temateq idup-idup, nggih, kuburang. Wah mulain pinaq lelongkaq dengan laeq. Mangkin niki sebab telahirang, nggih, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selamatlah tiang terutama niki. Deh, selamat tiang endah. Mun ndeq naraq beliau jaq. Atau mun ndeq naraq beliau, ndeq naraq dunie niki. Nggih, lamun ndeq naraq kamu, wahai Muhammad, ndeq naraq alam niki. Ruen doang terakhir beliau tecipteang, laguq padahal pada hakikat sebenarnya pertama. Ruen doang, nggih, terakhir beliau Nabi kepire niki? Saq terakhir kan? Laguq ruen doang sebener. Laguq tanpa beliau ndeq araq alam dunie niki. Ye mpok telueq-lueq gati, nggih, berterima kasih tipaq baginda Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat perjuangan beliau, berkat perjuangan beliau tiang pelungguh sami, misal maraq adik-adik tiang mangkin niki mauq penuntut ilmu. Atau berkat perjuangan beliau, tiang pelungguh sami mauq ngaji maraq mangkin niki. Semua berkat perjuangan baginda Nabi besar, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari edaq tadah maraq basen dengan Lombok Tengah, edaq tadah tiaq ndeq tao bersyukur. Nah, mangkin ndeq tetao Mungkin sesama manusia mangkin ene gawe kebaikan, tinggal langsung bedait, "Ah, terima kasih, nggih. Terima kasih." Laguq tipaq baginda Nabi besar Muhammad ndeq tetao jaq kena, "Ya Rasulullah, terima kasih." Amun daraq lejulun mangkin. Nah, berembe entan tiang pelungguh sami jaq berterima kasih tipaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ndaraq lain kuat-kuat bersolawat. Kuat-kuat tan tiang pelungguh sami bersolawat. Entah no solawat konteq ataupun solawat tiq paling belo. Nggih, lueq solawat, lueq solawat paling belo, solawat Badar. Laguq sang ndeq tekawe besolawat 1000 kadu solawat Badar. Mana-mana, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Enggak, nggih. Nggih, pelueq solawat tan tiang pelungguh sami. Pertame, tunjuqang rase cinte tipaq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, tunjuqang rase terima kasih tiang pelungguh sami tipaq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekeq carene, pelueq-lueq bace solawat. Enti enggaq lueq-lueq bace solawat, ndeq tejaq ulaq kene terima kasih ya Rasulullah, kene ke bedoe ndeq. Ndeq tulak kene, "Ya Allah, terima kasih." Sampeang terima kasih ketipaq Rasulullah, ya Allah, ndeq. Cukup perbanyak berbaca solawat. Ie entan care tiang pelungguh sami tunjuqang rase cinte, kemudian ie entan care tiang pelungguh sami tunjuqang rase napi aran te? Terima kasih. Nggih, sengaq berkat perjuangan beliau, tiang pelungguh sami mauq tokol leq deriki. Nggih, hadirin hadirat rahimakumullah. Mangkin ie sepatah dua patah kata ni, tekene ie. Tiang niki napi jaq tiang sampeang sebener leq dalem angen tiang. Sengaq secare jamaq-jamaq, nike kan lamun wah baruq emaq tiang besuruq, mau tiang mele. Ndeq, emaq, ndeq, ndeq. Maka ke maah, maka ke maah ente mele luah. Allah. Nyalaq nggih. Laguq timaq meno, andot juluq. Dah taek lah dengan bejemput teh. Ndeq naraq dengan bani leq bawaq no ustaz-ustaz. Nah, terpaksa lah. Itu terpaksa nih. Nggih, laguq sang utang mana-mana kah teleger bareh masih ngerenyut mungkin nggih. Ie pun ndeq tao momot. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Mangkin en araq ongkat napi aran penyampaian tiang siq salaq, ngono nggih. Aran jaq epek leger tenike. Nggih, tiang lakoq maaf lah secara pribadi. Nggih. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Leq deriki, nggih, sampun leq minggu siq wah julu, tiang pelungguh sami sampun pade napi aranne? Serah bije jari tiang pelungguh sami jaq berajah ngaji leq deriki. Nggih. Berarti lamun tiang pelungguh sami wah serah bije jari tiang pelungguh sami berajah leq deriki, ndeq nape bije jari tiang pelungguh sami doang siq napi aranne? Siq berguru. Nggih. Tiang pelungguh sami siq jari dengan toaq nike milu berguru. Dalam artian napi? Berguru saq harus ngaji maraq bije jari tiang pelungguh sami tokol tiap sore ngaji. Adeq-adeq niki kemalem misal adeq waktu ngaji ke berguru, terus kemudian pagi adeq ndeq. Dalam artian napi? Apapun siqne tesuruq adeq-adeq tiang pelungguh sami niki, entah itu mau beli kitab ataupun beli apapun keperluan pondok, pun tebadaq dengan toaq ndeqn kanggo ngeremon. Nggih, ndeqn kanggo ngeremon. Sengaq kembeq adeq-adeq tiang niki berajah leq deriki en, nggih. Seandene beli kitab, ne bukaq sekali, mauq ne pahale side lain. En jaq bace kitab niki sekali side lain. Jari ndeq nape rarin ruen doang nike saq tokol niki, ampoq de jaq misal bareh telakuin siq bije jari. Inaq amaq tesuruq tebeli kitab cobaq ni. Kitab-kitab diriq bae saq mebeli. Nah, nendeq singen nggih. Nendeq gati singen ni. Lamun ah meni ongkat tiang pelungguh sami jaq bebase jaq muni leq tebudi, sekat bije jari tiang pelungguh sami jaq tao mangkin. Sekat. Nggih, apalagi jaq ngeremon, pire ajine? Aji anu, ye lueq, teman. Misal saq murid baru niki, saq murid baru kan, lueq ndeqman beli, misal saq murid baru aji pire? Lah, aji selapuq jaq base nanu jaq 250. La ilaha illallah. Ndaq gati jaq ngeraos nih. Aneh, tete doe lamun ndeq naraq nih. Side jatah 50 lueq mauq deh. Lamun tiang laeq leq nape ongkat tiang nggih. Leq mahat. Sekeq kitab aji 350. Sekeq mangkin saq satak 50 ye 20 lebih gine mauq adeq-adeq. Nah, sekeq pokokne ndeq temuni jari dengan toaq lamun demele serioq bije jari tiang pelungguh sami jari dengan siq berhasil. Berhasil dalam artian, ndeq harus bije jari tiang pelungguh sami jari ustaz ustazah, jari tuan guru, jari napi aranne, ulama, ndeq meno keberhasilan siq teserioq ni. Atau araq kan tokol, setidak ketika dia di rumah no, ndeq nyeliung maraq batur siq lain. Ie keberhasilan kecil. Lamun saq jari tuan guru, jari ustaz atau ustazah, bonus tipaq Deside Allah. Nggih, saq kendeq jari kanak ndeq tepau paksa. Timaq de tamaq bije jari tiang pelungguh sami leq pondok, ndeq harus bije jari tiang pelungguh sami nike jari dengan tuan guru, ndeq harus. Atau de paksa bije jari tiang pelungguh, kamu harus menjadi ustaz, daraq ustaz, ndeq bisa. Saq kendeq bonus tebang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting, bije jari tiang pelungguh sami wah gaweq napi-napi pun syarat saq aran dengan leq kenyeke nuntut ilmu. Leq dalem taklim bebase ulama. Ape basen ulama? Taoqne siq adeq-adeq nggih, tetep ie doang siq tekene. Adeqn kendeq kenyeken ke dalem nuntut ilmu, adeqn ndaq bingung. Bingung siq cobaan, entah nu HP ataupun siq lain, bingung siq kepeng, bingung siq saq lain. Nah, ape ne di dalem kitab taklim? Nggih, saq apal jaq apal. ألا لن تنالوا العلم إلا بستة، سأنبيك عن مجموعها ببيان، ذكاء وحرص واختبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Ape basen ulama ni? Ndeq ne jaq peroleh ilmu kanak nu, ndeq ne jaq peroleh ilmu dengan saq nuntut ilmu lamun ndeq araq enem syarat. Araq enem syarat nike baruq jaq peroleh ilmu. Lamun ndeq araq saq enem ndeq jaq tao. Napi saq pertame? Zakain. Ape kenen zaka? Cerdas. Ape kenen cerdas? Ndeq napi baruq dateng langsung tao ni, tao ni, tao ni, ndeq. Kenen cerdas, nggih, Bapak Ibu tiang, saq kenen cerdas leq kanak nu ndeq napi harus saq baruq dateng, oh, berarti kanak ni aku anak ni bodoh, ndeq. Baruq dateng, iniq ne jaq jelap ne saq tesuruq ngaji, jelap ne tesuruq napi aran sembahyang. Nah, ie aran kanak cerdas, ndeq ne bengel-bengel siq sekat tepemuni ngono. Nggih, ie kenen kanak cerdas. Ie araq perlu leq diriq ni, leq diriq adeq-adeq atau leq bije jari tiang pelungguh sami siq pertame, zakain, cerdas. Nggih, syarat pertame nuntut ilmu. Kemudian napi siq kedue? Rakus. Rakus dalam artian ndeq ne rakus, tesuruq kerakus siq bu guru, tesuruq kerakus siq ustaz, ustazah. Luaqan tanjuqang ke jaje inaq, luaqan tanjuqang ke kakenan inaq, ndeq. Rakus leq ilmu kenen. Nggih, rakus leq ilmu. Adeq-adeq tiang ni harus rakus leq ilmu. Nah, mangkin wah taoq siq bije jari, siq bije jari ongkat tiang ni, wah taoq siq dengan toaq nike adeq-adeq, enem syarat ni pun ndeq begaweq jaq nyalaq deh. Kurang anu delon, nggih, kurang rezeki. Nah, siq kedue nike deh, ibu bapak tiang, adeq taoq nike adeq de dorong endah bije jari tiang ndeq ne jari berajah doang leq deriki. Siq kedue harus rakus. Nah, inget lon, kamu anak rajin-rajin berajah. Nggih, ye basen tiang pelungguh sami tipaq bije tiang niki. Nggih, pertame siq kedue rakus. Rakus leq ilmu. Ndeq ne saq dene ne saq pade maraq adeq-adeq niki kan. Jam sekian atau malem mangkin niki lain jadwal. Lemaq lain, lemaq bian lain. Ndeq ne sekeq doang. Ndeq ne Quran doang gen ngaji, ndeq ne anu bede-bede kitab. Nah, berembe entan ti, ndeq ne buat setiap mata pelajaran, nah, ngaji ya. Tao ndeq tao urusan mudi. Ye doang ketiang kire niki nggih, tao ndeq tao urusan mudi, yang penting ngaji siq perlu. Masalah tao atau ndeq nu kehendak Allah, yang penting tiang pelungguh sami atau adeq-adeq mangkin niki, wah mele araq kemeleq gen berajah, masalah tao jaq mungkin Maraq basen ayahanda, sebulan ndeq metao, 2 bulan ndeq metao, 3 bulan, setahun, ndeq mungkin jaq sampe ndeq tao, jaq sampe telang leman tie pun ndeq tao basen ayahanda. Nah, ie mpet kuat-kuat. Saran ilmu niki nggih, ndeq sekali, due kali, harus kuat-kuat. Ie siq kedue. Kemudian siq ketelu napi? Araq biaye. Napi kenen araq biaye? Entah nu anak atau bije jari tiang pelungguh sami. Lamun tepondokan leq mangkin niki kan, leman baruq tame sugulang kepeng doang kan. Ai, maraq base misal, ai, bekepeng doang kanak-kanak siq sekolah. Emang harus, nggih, wah araq leq dalem kitab bebiaye niki, ndeq kanggo bingung. Ndeq dengaq makat sekolah tuh gratis, saq gratis sekat deng kanak minger. Lamun tegratisan lan, contoh, leq mangkin niki leq selapuq gratis nggih, baruq-baruq mulai. Tangkong olahraga gratis, tangkong khas gratis, selapuq gratis leq baruq-baruq mulai. Laguq enggaq enten baruq, ape name, gratis nike pas saq baruq mulai kadu doang, tangkong papah seminggu, 2 minggu, oh, masih ne kadu. Saq kedue, tetehne jok telabah, tetehne jok to, daye nin teteh, ie macem toq serioq tangkong tie saq tegratisang. Nggih, saq kembeq napi sini mikir, ah, tangkong gratis nih. Nah, mangkin wong saq bebayah ndeq bani bae jang. Nah, meno nggih, harus araq biaye dengan nuntut ilmu. Ie petkah gratisang. Biaye, biaye leman baruq tame, biaye ianah. Kembali ke bije jari tiang pelungguh sami nih. Ndeq nape jok guru atau jok bapak atau jok mbe pun, bije jari tiang pelungguh sami doang leq tarung. Nggih, di leman uang ianah, uang kitab, ataupun siq lain saq berbiaye, kembali ke bije jari tiang pelungguh sami. Ie pun ndeq abot-abot. Wah tejelasang leq dalem kitab harus ne bebiaye. Biaye, entah ne kitab, pakaian. Ndaq mungkin bare jaq tomeh kanak, misal, ngaji-ngaji, bete maraq batur, berin saq jogoq kitab, entah jaq ndeq, nah mangkin ndeq. Nggih, harus beliang kitab. Timaq ndeq tao. Maq basen Abah, leq Anjani, Masyhurul Ma'had, bukaq kitab tie walaupun mendeq taoq kenen. Nggih, milu muni timaq mendeq taoq kenen. Ie basen. Saq kendeq lamun tao milu muni, araq harapan tao milu tao, tebeng tetaoq side-side Allah. Ie mpok adeq-adeq mangkin niki, timaq mendeq tao jauq kitab. Angkaq ndeq jarang den sekediq adeq-adeq siq bebatang kitab nih. Bare saq nu matan Jurumiyah misal, lain warne leq saq nu, leq nu ie kuning, nu ie biru, besiaq nih. Napi pesiaq ie warne dengan ndeqman tao bace aran kitab. Nah, ie nih, nggih, aran kitab doang ndeqman tao, apalagi isin. Nah, mbe entan mangkin tiang pelungguh sami, bije jari tiang pelungguh sami leq deriki timaq-timaq ne tao araq sekediq. Nggih, ie mpok biaye siq perlu leq dalem nuntut ilmu. Nggih, biaye harus leq dalem nuntut ilmu niki. Ndeq nape tiang bebase niki. Ndeq kitab, ie entan care dengan nuntut ilmu. Lamun ndeq naraq laloq, nah tetedoq. Nggih, ie care niku. Ndeq temuni ini. Eh, aku ni macem jaq kesugelang misal. Ndeqman ruan netie macem sijaq ne beli, ah, tedoq araqan. Ni ndeq tesugelang. Nggih, ie care daripada salaq siq tuni-uni tiang pelungguh sami. Siq care tuni-uni, tipaq kanak lan burung tao kanak. Lamun wah dengan toaq wah menoq, apalagi kanak. Nggih, harus dengan toaq nike pesolah angen, nggih, angen ni pesolah tipaq bije jari tiang pelungguh sami, ndeq dugaq-dugaq. Aroq ie bengel laloq, searan ie bengel laloq, ndeq nani taoq ni, ndeq. Nggih, sekeq pesolah angen side jari dengan toaq ni tipaq bije jari. Insyaallah, lamun wah solah side, nandin semel kanak jaq ndeq pacu. Nggih. Nah, kemudian siq terus, nggih, napi syarat siq keempat, araq guru. Nggih, araq guru. Lah mangkin niki, ndeq mungkin adeq-adeq teserah leq te pun ndeq araq guru, nggih. Nggih, lueq guru mungkin. Laguq ndeq ngenah. Awas sekeq lah. Nggih, nggih, lueq guru tiap malem ni bede-bede. Malem ni bede, malem ni bede, bede guru nine mame jari nen bau saling kejit nine mame. Nggih, nggih, bede-bede guru. Atau misal ene beleq-beleqan adeq-adeq ni, araq temberangen leq guru saq bajang-bajang nen bau sengaq bede-bede guru. Nah, ie harus araq guru. Guru nike araq. Nggih, siq jari bimbing, siq jari ajah bije jari tiang pelungguh sami. Nah, mangkin mbe entan tiang pelungguh sami sebagai dengan toaq pesolah angen gaq naraq sekeq. Nggih. Ie basen ayahanda, basen Bapak Lamun tuah ajah kena pun bengel, kembali jok diri masing-masing. Ndeq tuah ajah kanak-kanak ni bengel biasa. Nah, iya nggih, iya si keempat. Kemudian si kelima, belo proses ni. Dengan nuntut ilmu ndeq setahun 2 tahun ndeq, nggih, ni belo atau bahkan nane kan araq istilah perjenjang. Ende jaq pondokang biji jari tiang pelungguh sami leman RA misal, RA kan 2 tahun, MI 6 tahun, wah pira tahun? 8 tahun. Misal ende pondokang niki nggih, di sekolahang. Wah MI, jok SMP, SMP pira tahun? 3 tahun. Wah pira olas karin? 11. Malik SMK. 3 tahun, 14 tahun kan. Nah, iya sengoneq dengan berajah tie. Nggih, malik leq jenjang saq lebih atas. Jari ndeq bau paksa adeq-adeq, paksa kanak, oh kamu ni harus berajah sampai sekian, sampai sekian. Ni bau berajah sampai mati. Iya, ni leq dalam hadis, saya nuntut ilmu semenjak saya dilahirkan oleh ibu saya sampai masuk ke liang lahat. Lamun tame kubur ndaraq tadah jaq napi aran berajah, ndaraq tadah jaq nuntut ilmu. Iya, prosesnya panjang dengan saq nuntut ilmu. Ndeq de baru dateng anak, napi tao ente kamu? Hah? Apa apal? Baru dateng anak. Kau tao mau pidato? Ndaq. Dong pineng kanak laun. Nggih, ndeq paksa. Laun leq pondok laun tentanu. Ndeq side, oh, kamu tahun ni harus tahun ni, 2 tahun sekian harus tahun ni, ndeq. Pineng kanak nggih. Nah, iya, proses dengan nuntut ilmu ni iya panjang. Ndeq tebau setahun, 2 tahun mungkin. Nggih, mungkin tiang pelungguh sami sebagai dengan toaq harus reda. Reda tebilin, nggih, sai jaq ndeq bekangen jok dengan toaq jok. Apa ni? Bije jok dengan toaq ni maraq dengan ndeq bekangen, mustahil. Selapuq tebekangen mangkin. Nggih, laguq sekeq harus tereda-reda, reda tebilin siq bije jari. Araq setahun, misal en jaq leman SMP tepondokang sampai SMK 6 tahun, araq 6 tahun jaq tebilin, pire laloq 6 tahun. Napi basen Kiai Haji Muhammad Zubair, araq am tebilin setahun 2 tahun lalo nuntut ilmu siq anak, tepepeang ilmu, daripada jaq lemaq saq kanak dengan wah tarik pacu-pacu muq anak ite bingung, nggih, debatang warisan, debatang macem-macem, lemaq saq ite wah toaq engkah tao ngeraos misal. Nah, iya, efek lamun te ndeq mele pondokan bije jari. Yang syukur-syukur nggih, alhamdulillah. Napi aran wali santri siq sampun pondokan bije jari di mana pun tempat, ndeq napi leq deriki doang, alhamdulillah termasuk orang tua yang sangat cerdas. Nggih, cerdas tiang pelungguh sami atau dengan toaq siq serah bije jari siq lalo pondokan. Nggih, ndeq tadeqang bije jari leq bale beng kualitas sekian, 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 laguq pire laloq engkah. Nggih. Sai jaq ndeq tao beli montor, sai jaq ndeq tao beli HP, selapuq temampu, timaq-timaq teberutang, searan angen dengan toaq jok anak, timaq-timaq berutang. Laguq lemaq penyesal saq wah toaq, mangkin masih tebajang. Laguq saq toaq lemaq saq wah ndeq tetao kembe-kembe, ie nyesel. Nyesel kembe, anak tesibuk macem tan keding-kedang, keding-kedang, ndeq naraq dengan jaq peringet, ndeq bau peringet. Ih, yang lelah tao ngeraos, ndeq naraq ben peringet. Lemaq saq wah toaq enggaq mesin bahas masalah tanaq doang, bentan tanaq inaq kakupun. Bekiaq kace semeton, nah, ndeq ndaq meneng. Insya Allah, lamun tepondokan araq ilmu sekediq. Sekediq nggih, ndeq ni laloq araq ilmu sekediq. Ndeq ni saq lalo anu laloq dengan toaq mangkin. Nggih, ndaq ngendeng siq keperluan, ndeq siq kemauan. Ndaq ngendeng mbe saq butuhan, ndeq nesaq mbe saq kemeloq nie doang. Nah, insya Allah lamun tuah tiang pelungguh sami pondokan bije jari tiang pelungguh sami. Di mana pun no, mbe-mbe pun pondok, ndeq naraq ajah anak buah, anak murid ndaq suruq lengi. Nggih, mbe-mbe. Lamun naraq kanak gaweq kelengian, kembali jok diriq. Ndaq salahang taun mondok, ndaq salahang guru. Ndeq taun sekolah, tie makan mesti laloq kanak ndeq naraq. Nggih. Wah, mule ie saq bengel. Nggih, mule ie saq bengel. Ndaq salahang sekolah, ndaq salahang guru, nie kanak saq bengel. Ndeq naraq pondok pesantren jaq ajah anak buah jari dengan saq bengel. Nggih. Nggih. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Ie baruq no. Nggih, syarat dengan nuntut ilmu. Ndeq nape kanak doang harus berguru, dengan toaq harus milu. Ie syarat. Nggih, Dengan toaq harus milu pesolah angen jaq gurun. Ndaq laun demen ngelapor kanak mene-mene, milu deside kerebet angen jaq gurun. Sekat tao kanak mene. Nggih. Nah, almarhumah Bapak Maulana Syekh, ya, pendiri organisasi Nahdlatul Wathan, kembeq nempun jari ulama, nggih. Sengaq waktu nuntut ilmu niki, ndeq nape beliau doang nuntut ilmu, ndeq nape beliau doang langsung jari, jaq berharap atau jaq beranggapan diriqne berguru, ndeq. Bahkan orang tua beliau juga menganggap dirinya berguru. Ie ampun jari dengan sukses. Almarhumah Bapak Maulana Syekh. Ie ampun jari dengan alim alamah, Sultanul Aulia, milun dengan toaq dengan berguru. Ndeq nape beliau doang. Nu siq angen, siq beleq jase saq aran guru. Ie ampun dengan toaq milun merase berguru, leq guru meranten anak nike. Nggih, nendeq merase dengan bije jari tiang pelungguh sami ni berguru leq ie doang. Muq laun dengan tebadaq sekian-sekian pengeluaran pengeremon dengan, nah, nendeq araqan de tedoq. Nah, badaq anak ndeqman araq rezeki anak. Solah-solah, nendeq saq macem ngene, selapuq tebayah bae. Ini lalo tutuq bayahan, leman baruq tame sampai tutuq ije tebayah doang, nah, nendeq. Ndeq ne jari ape-ape kanak. Nggih, araqan de tedoq lamun saq ngeremon laloq simpen. Saq kembeq lamun saq aran jari kanak penuntut ilmu mangkin wah tejamin rezeki deside Allah. Entah nune beli kitab, beli pakaian, wah araq doang. Nggih, ndeq bingung saq aran jari penuntut ilmu. Contoh leq diriq tiang sendiri, nggih. Bayah sekian, bayah ma'had. Wah, tiang bingung bayah ma'had kance bayah ujian kampus sekaligus. Nggih, kampus 2,5, terus ni sekian leq ma'had. Nah, bingung. Jaq tebebadaq ndeq tesemen, kan? Araq rase lilo tesekediq jaq dengan toaq, kan? Laguq ndeq tebebadaq, ite kebingungan. Nah, terpaksalah bebadaq. Nah, laguq timaq mene-mene ndeq tetu langsung mauq, oh, ni anak ini, Dek. Timaq mene-mene ndeq langsung saq, oh, ni anak ketenang. Ngone prosesne juluq, nggih, entah tetesinggaqang macem, yang penting timaq tenyinggaq rezeki kanak mondok, ie tejamin. Sengaq kembeq aran dengan nyinggaq belum tentu ne mauq. Laguq sengaq saq kene, oh, ie mondok jelap, nggih, asal de kene mondok, insyaallah jelap, laguq ndaq ajang batur. Enti sekeq rezeki kanak mondok, ndeq taq lelah tutul. Saq aran rezeki kanak mondok. Saq kembeq dengan saq nuntut ilmu, Allah sendiri langsung tanggung. Pacu atau ndeq pacu no, enti noh nuntut ilmu. Nggih, ndeq bingung, ndeq, macem laloq jaq beli kamu aneh, ndeq beli-beli tu. Araq batur melenan ndeq belanje aneh. Araq batur ndeq beli kitab no, men araq ndeq aneh. Nah, ndeq meno. Nggih, ndeq meno. Beli anak. Timaq-timaq ndaraq kepeng enggaq ne base, beli anak. Nggih, beli. Pakuq empaci araq sekeq meno. Ie doang base bapaq tiang endah. Naq jari dengan takut ndeq paci. Oh, beli anak pakuq empaci pire-pire ajin lah leger tidak. Ie base bapaq kene entang ni ndeq anjani lah. Nggih, Pak, beli kitab harga sekian. Oh, beli anak. Lebih tengah beli aji pire. Oh, beli. Pokok maq pacu rezeki. Baru ndeq cemel ndeq pacu. Nggih, timaq jaq jarang-jarang tame lah, laeq kan. Leq ma'had laguq side, alhamdulillah. Berkat ma'had doang niki nggih, berkat ma'had. Nah, iya. Hadirin hadirat rahimakumullah. Intin ie dah leq malem, leq jelo mangkin niki syarat siq dengan siq nuntut ilmu, nggih, ndeq nape bije jari tiang doang siq nuntut ilmu leq deriki harus dengan toaq ikut andil dalam artian ketuan, nggih, ape kebutuhan, ketuan ape malik jam beli. Nah, iya. Care tiang pelungguh sami nike memilih kayun serioq bije jari tiang pelungguh sami jari dengan siq tao. Nggih, kan ie harapan tiang pelungguh sami serah bije jari tiang leq deriki kan, adeqn jari kanak siq bergune, entah jok agame nuse bangse. Atau ndeq ne maraq basen abah laeq, ndeq njaq tao jari dile leq rorong beleq, mane-mane jari dile leq dalem bale. Nah, ape kenen siq niki? Nggih, ndeq tetao beng pemenah selapuq dengan siq ilmu, mane-mane tepemenah keluarge dalem, mane-mane tetao leq dalem keluarge te, jari dile leq dalem bale. Atau ndeq teleq jari leq rorong, ndeq teleq luah mane-mane leq dalem bale. Ndeq saq bengel laloq lah kanak niki, ndeq saq bengel laloq leq dengan toaq. Nah, iye kene. Nggih, mane-mane jari bila leq dalem bale. Atau leq deriki maraq basen Mapullah Bapak Maulana Syekh, leq deriki taoq mejari acan, leq bale taoq mejari macan. Nape kenen leq deriki kan aran jaq ite nuntut ilmu nggih, wah temuq mangan, wah tendeq, wah biase. Nendeq susahang tiang dah side sebagai dengan tu, ai susah kanak leq muq mangan. Wah biase. Nggih, sande muq mangan biase. Dengan-dengan laeq doang bejelo-jeloan ndeq bekelar muncul ane ndeq mauq nyampah dan biji jari kesusah te. Nah, iye suruh nanuq dengan kanak nike. Nggih, selo siq hadepin siq ngeni-ngeni. Nggih, siq ngeni-ngeni selo-selo. Biase kanak ndeq mauq bekeluar. Sekali due ndeq sampe tadeqang dah. Malahan tiang atau ustaz siq lain tetep beketuan, wah nyampah, wah mangan tiap jelo niki. Wah nyampah, wah mangan, ketuan adeq-adeq niki. Nggih, kecuali saq laeq-laeq ndeq ketuan, saq baru-baru niki nggih. Wah nyampah, oh nggih sampun. Nah, iye nggih, nendeq bingung intin side sebagai dengan toaq leq bale solahang angen. Nah, fokus lah napi saq tujuan de serioq bije jari tiang pelungguh sami leq deriki, laun ustaz atau ustazah nike napi aranne tanggung jawab leq deriki engkah jaq anu. Nggih, lamun segi ngelor ke pepe adeq-adeq nike wah araq jari nggih. Mudabbir kance mudabbirah no siap jaq periapang. Nendeq bingung wah. Deh, iye ongkatang kene adeq-adeq ni, oh, periapang juluq deh. Kanak-kanak tie, timaq-timaq mane ni. Nggih. Nah, nendeq bingung side saq leq bale laun burung ngemeq angen bekelor kan. Side lah angenang bije jari de saq kodeq benyut-benyut. Perasaq-rasaq ndeq mauq bekelor due jelo telu malem. Ndaq mungkin semono nggih. Araq doang. Laun beriuk bekelor kan? Nggih. Nah, iye. Mudah-mudahan araq manfaat, baik tipaq tiang pribadi ataupun tiang pelungguh sami selapuq. Nggih. Nah, inget, lamun araq salaq penyampaian tiang semata-mata karena tiang pribadi niki nggih, lamun araq siq kenaq niki Allah Taala leman. Nggih, sangat leger nggih. Baruq ngasuh pok tesuruq kan ya begaq silin te sekediq. Laguq untung saq maq kake maah nggih tesuruq baruq tiang mati lamun jaq masih maq jaq masih. Sengaq baruq ngasuh niki nggih. Mun tesalaq jaq maaf. Apalagi lueq santri baru, terus lueq wali santri siq baru niki. Nggih, mungkin ndeqman tao tiang sai, sai jaq nine-nine tesuruq tiang nine. Nah, ndeq bingung nggih. Ai, timaq tenine. Nggih. Serioq ape siq teucapang, ndaq serioq sai saq teucapang. Lamun serioq saq ngucapang sai nine ndeq terimaq. Enggaq sih jari patiq laun tuan guru doang jari base baruq dia patiq. Nggih, wah patean aran. Nah, iye pun langsung segulang. Napi aran hadis, nggih, saq kene serioq ape siq ne base, ndaq serioq sai saq anu, adeq ndaq serioq dengan. Nggih, adeq ndaq tuan guru atau ustaz doang jari base perjapati laun nendeq selame ne solah timaq ne sugul. Kan iye maraq base dengan anu nggih. Timaq ne ape aran tie lenge leman ne sugul maraq buet manuk laguq teluq kan dait te ye. Nggih, ndaq bareh timaq buet sampi leman ne sugul laguq tei kan ndeq tekenjaq bae jaq bait te. Nah, ngeno lah model nggih. Lamun ne solah bait, sai pun juaq leman dateng, entah ne bije jari misal, inaq kuatan ngaji, rajinang te ngaji, bait. Selame ne solah. Nah, nggih. Sekian, kurang dan lebihnya, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.